Amin. Kemarin di Maite sembuken di nomor 112 memuka sian ayat 1 ayat 3. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Disuruh de bata do anakna, gabe pardengganan taringot tu dosata, hamu waliak kadongan, molosongoni di haulongi de bata hita, ikon dohot do hita masih haulongan sama hita, haleluya. Haleluya, haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan, ama nami na di benoy ginjang, mauliate maruha nami Tuho, ala dilehok ko anakmu na sasadai Tuhami, jala di paluaho hami siang gomgoman ni sibolis, upang ido hami Tuho, sairamo ti hami di bagasak katam, asa margogo hami, juppa masa hasusaan dohot hagugotan, say sama dosa nami, dohot pangalusyon nami dihatam na badiay, say parbadiay maruha nami marhite-hite tondim, jala pamasuk hami tuhanguluan sogot, asa pujion nami hodisi, rodi sa leleng ni leleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Undul mahamu. Tangihon hamu mapatik ni debata, patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang gosoture dalanna, ayhona uhum na dosogot akka nama sineang di guarna. Dia dolapatan ni ondo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, mana mangasahi marhite-hite guarni debata, ay dinatar sosak doho ditangiang, doho dipuji-pujian do si dohonon guarni debata. Ima patik ni debata, tapangidu magugusen debata, rak mahita martangiang. Ale debata say pargugoy mahami mangulahon na dengan tubami. Amin.
katopoti madosatta, martangiang mahita di bagasar rohatta. Ale Tuhan debata, ama namin na di menua ginjang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa, dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maroham dihami, akan mangarsak dosa nami. Saya sahapi mahami tu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marapor seaon, laho manggotapon nasa dosa, dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni terbata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonon dohata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayaw do siluluhok Nunga pola hujau guarmu. Auna punaho. Hasangapom ma di debata na digincang. Amen.
Epistel dihita sadarion di masian Psalmen 42 mamuka sian ayat 1 ayat 12. Tajaha mamarkati soring ayat na prapudi rak mahita manjaha. Ende si podaon sian akka anak ni si Kora. Mawas doton dikku di debata, ni debata na mangului, andiga petol hasau, asa huida bohini debata. Molo sapala marningot audisi, jadi usema hilala rohakku di bagasan, na uduriau na jolo rap dohot akkana torop, manopot bagas ni debata, uhut marsuara olop-olop dohot puji-pujian, rap dohot akkana laho marari raya. Puasa saya kiho kalitundiku, jalan puasa saya usap di bagasan, hapo si pada malam, ay saya nabiyok do ibana, ay tuawat iku jalan di batak. Tuki dorohakku di bagasan, di baheni marningot dohau di ho sian luat partopian Jordan, doho sian Hermon, sian dolok misar. Alai di parbaga-baga Jahoba doa sini rohana Arian borngin pe saya mamuji jala martangiang doa tu debata ni hanguluakku. Jadi kurang debata martang bataki puasa tu yang wow puasa ikusan tujuh tahun dalam jahit sai diusu. Nunga magopuhian holi-holiku, lam diisahi akka musukku doau. Ai di padak dati nasida do ganup ari mandok tuau. Di dia do di Batam rak mahita. Buasa saya tukiho alitondiku. Jala buasa saya rusak ho di bagasanau. Haposi madebata. Ai sene pujiokku do pewiana. Hatwau ngibohikku jala debataku. Ima sahatna martua mahalak na umbege hata ni debata jala no piapsa. Amen. Tahatindakkom mahaporsyatay songonan hetindakko nidong atas haporsyao ni sandok portibion rap mahita mandok
Au porsea di bata Jehovah. Ido ama pargogo na satu dosan. Na tumo palangi dohot tanom. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni di bata Jehovah na sasadai. Ima na timuhon ni si Maria. Na gabi-gabi santon di porbadia. Andorang suabubuam. Ido tuhata. Na tumaon na bernit. Di pangumuman ni Silatus. Na matetar pajal lo ibana di haupinor silang. Na tuat tubanua torudung tanom. Namulak mangulu dari patuluhon. Namanai tu surgo. Lau hundul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogona suhatu dosani. Di si maibana. Pay mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria hato panalak Kristen akka nabadia. Dohot dia sesaan ni dosa. Dohot dia tai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak na mate. Dohot dia ngoluan nasora suda. Amen.
Shalom. Shalom. Hamuna dongan sahaporsiaun di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Adorang sojinahahon, ondolan ni tingting di huriata di hari Minggu sadarion. Atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta. Parjolo mahu pasahat hami hata horas-horas tu hita salhutna. Dohot tu akadongan na oddo perap marsaur di parmingguan. HKBP Yogyakarta sadarion. Hupasahat hamima tabe di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus horas madihita salhutna Horas. kudu tusita begema odolani tingting ni huriata sadarion tarsurat di hata Indonesia jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite sob kopi tingting di WA grup wilayah manang kategorial. Nama, arti dan topik minggu. Nama minggu Naparjolo dung Trinitatis. Topik Yesus menaklukkan roh jahat. Di taluhon Yesus tondi najahat. Selanjutnya khotbah dari Pendeta Timbul Hutahayan. Liturgis Sintua H. Pasaribu, Warta Sintua RR Malau. Selanjutnya pertanyaan wilayah minggu ini. Selasa 24 Juni 2025 pukul 18 WIB di keluarga J. Butar-Butar JN Borusi Jabat, alamat wilayah selatan. Dan Selasa 24 Juni 2025 pukul 18 WIB di keluarga T. Tampu Bolon Situa VI Boru Panjaitan, alamat di wilayah tengah. Dan hari Rabu 25 Juni 2025 pukul 19 WIB di keluarga L. Nenggolan JJ Boru Haloho, alamat di wilayah barat. Diundang seluruh jemaat untuk menghadiri pertanyaan sesuai dengan wilayah masing-masing. Kegiatan kategorial PHD AMA, INA, Naposo, INA, Hana dapat kita simak bersama. Dan selanjutnya evaluasi database penata layanan jemaat. Berdasarkan keputusan sermon Parhalado hari Jumat 20 Juni 2025, diputuskan akan dibenahi secara berkelanjutan database jemaat HKBP Yogyakarta di tiap wilayah melalui sistem pembagian kelompok jemaat di satu wilayah menjadi beberapa kelompok di mana setiap kelompok ditanggung-jawabi oleh satu orang sintua. Hal ini dilakukan untuk memudahkan data di gereja kita mengetahui hak dan kewajiban jemaat antara lain pilihan tahun, bulanan, terhitung tahun 2022 sampai sekarang. Tok-tok ripe pembangunan dan kesediaan jemaat menerima kebaktian wilayah. Demikian diinformasikan, ini menjadi perhatian kita. Selanjutnya evaluasi program dan anggaran semester 1 dan pembinaan Parhalado dan keluarga Seresot Yogyakarta dapat kita simak bersama. Dan selanjutnya Parheheon AMA HKBP Distrik 18 Jabar Teng DIY. Seksi AMA Distrik Jabar Teng DIY akan mengadakan Parheheon AMA dengan berbagai kegiatan lomba vokal grup dan olahraga yang akan dilaksanakan tanggal 22 dan 23 Agustus 2025. Selanjutnya undangan panitia pesta ulang tahun gereja GKPI Yogyakarta. Kita menerima undangan dalam rangka pesta ulang tahun Gereja GKPI Yogyakarta ke-60 yang akan dilaksanakan pada tanggal 26 Juli 2025 dan beberapa lomba olahraga, catur, badminton, dan mewarnai yang akan dilaksanakan pada tanggal 5 dan 6 Juli 2025. Dimohon kesediaan jemaat untuk menghadirinya, selengkapnya dapat dilihat di papan pengumuman. Selanjutnya kegiatan Fun Run Kota Baru. Sehubungan dengan adanya acara kegiatan bersama Gereja Santo Antonius dan Masjid Agung Syuhada dan HKBP Jakarta akan mengadakan Fun Run yang akan dilaksanakan pada Sabtu 28 Juni 2025. Mohon keikutsertaan pemuda-pemudi maupun jemaat untuk mengikutinya. Bajar makanan pada hari ini dari Ina Priscilla, Tuhan memberkati. Selanjutnya kunjungan gerejawi tamu huria. Saat ini gereja kita menerima kunjungan gerejawi Punguan Ina HKBP Ujung Surabaya. Majelis dan jemaat gereja HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kehadirannya. Tuhan memberkati. Himbauan dihimbau kepada semua jemaat agar ketika memberikan uang persembahan, uang dilipat dengan rapi sebagai bentuk persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan. Panitia pembangunan dan selanjutnya laporan kegiatan pengadaan sound system.
Dan selanjutnya penerimaan pelayan di gereja kita dapat kita simak bersama. Dan daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 22 sampai dengan 28 Juni 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Selanjutnya warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah sakit, yang dirawat atau pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan dan menguatkan. Selanjutnya persembahan bunga altar dari keluarga Sintua HSL Simamora, Boru Sagala. Tuhan memberkati. Selanjutnya kebersihan dan fasilitas umum serta bacaan Alkitab minggu ini dan kegiatan pelayanan di pergunungan gereja serta warta keuangan dapat kita simak bersama dan selengkapnya di papan pengumuman. Songonima ting ting dihita sadarion. Shalom. Shalom.
Andorang suta jalo hatan di bata, marin di mahita sembuken di nomor 20 lalu memukasian ayat sada dohot ayat 2.
Damini debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Naparjulo sa hali, selamat datang ma di punguan ina HKBP Ujung Surabaya. Horas mana dihaminang bagak na kingkor munay ba? Edo. Semangat huberek kamu bernuansa narara. Menyala teh. Alai punguan di huriaon pe dang talu mantapsna. Ekon adong mantaps. Edo. Baik ina Kamis Priskila soni nang Kurama malapak do naking ba. Edo. Amang dohot taminang tradisi di huriatah KBP ala oddo pehami marjamita minggu siang ikon patad daun nami do diri nami na minggu nasalpu di minggu sore memperkenalkan diri, minggu depan di minggu pagi memperkenalkan diri, di minggu sore musengan not memperkenalkan diri ikon itu sekolah mingguan noniba tong memperkenalkan diri ikon soni ya teh. Jadi ala oddo beba di minggu siang tong mak pinatadahon diri niba guarnami padita timbul hutahayan mangalap boru nirajai boru lubis ya. Kon gajang do au sop iya do dakuorui esnei manang di dia pe lubis ya. Jala tinggal jono tu batang kuis Dainang pangitubu boru huta barat hon naneng nengi do. Na tua-tuai tinggal di Perumnas Mandala Medan. Jala inang simatua nami pe boru tampu bulun tongdo na jagoi do na buluni do. Ido. Tongdo tinggal di Perumnas Mandala Medan. Ido. Jadi tiki berkunjungi baru pani neng mandapot ton boru nirajai ongkosna 200 rupiah ma di hati-hai. Sahat mahatatabi siak kami secara pribadi nang ke keluarga oh sauti naik piga dua anak-anak sotong adong sukun-sukun nanti dana di pasahat debata tu hami opat ma tolu mai boru sada mai bawa siakangan mai mengikuti jejak bapakna sedang studi lapangan di HKBP Batam Center. Nah, siakangan mai si nomor 2 baru dope masuk di IT Del Lagubuti. Jadi di hutanami mana si dan non ala par Lagubuti do asal di hutahayan. Si nomor 3 naik kelas 3 SMA ma di Sonman noni rap dohot tami siap pudan si bontot mon si bontot agak holang jarak na tu sudia kabang na kakakna naik tu kelas 5 SD. Wah dauhia nanti ini bonus
bonus men. Jadi sahat mah tatabi hata horas-horas ya kami secara pribadi nang ka keluarga tu damang dohot dainang nang anggi nami iboto nami na poso bulung baik na di gereja songoni nang di Sobogodang horas madih ta saluhutna barita nauli jamita di minggu ta sadarion ima natar surat di Evangelium Lukas bidwelu mamuka mesian ayat 26 rodi ayat 30 sia asa tajahama marsikat soring marlayar nasida tuluat Gadara todokon ni luat Galilea Asadung kai partot dinabda alai disi diida Yesus mangangguhi maibana manukap di juluna jala guguma suara namandok marhua hotuau Yesus anak ni debata nasun timbul wilikiliko unang au arsahi disukun Yesus ma ibana ise goarmu gabe didokma loksado goarhu ai torop to dinajahat sorang tu ibana alai adong madisi dirobeani babi sapunguan na balga na mancapali gabi dipangidu asa diloas na sida mamongoti akai jadi diului mah dung diida akapar mahani nama sai mapurus manasida dibaritahon mai dihuta dohot diaka ladang jadi pengasida alai akan namar nida saido pabuahon tunasida pangalaho ni hama malum ni nasi norangan yakatodi nahodari jadi seluruh pagi sini buat cara maibana seluruh yang nasida ai bihat nasidu dielek-elek halak natinadikon ni toddi najahati do ibana naing donganan ibanan yan alai dipalaho do ibana nin nama ima sahatna amanami dohot inanami anggi boto nami na poso bulung dikicang ni turpukon dipamenak tuhata alugu na macay balga galumbang na macay balga topan badai dipamenak tuhata pabuaw na hamay mula dong galumbang na macay balga topan menghantam namasa di tonga-tonga ning uluhas yang anon
dangadong na terlalu luar biasa dia dupan itu hatta holan sakka babado di dok tu hatta so di hati Indonesia di dok Yesus menghardik topan badai itu. Istilah ditiki di topa di bata langit dohok tanoon sakka babado kun fayakun, jadilah maka jadi. Dina dipamena Yesus galumbang badai cukup sakka baba so langsung so. Ahan yang putih atas yani akamang dohot taminang akan aposo bulung tidak ada yang terlalu luar biasa bagi Tuhan. Molotadu pipe tanda kutip gelombang badai kehidupan natopuro menghantam para rumah tangga kita, kehidupan kita, ekonomi kita, rumah tangga kita, kesehatan kita. Dangadong na terlalu besar dituhani. Mungkin itu besar, tapi kita punya Tuhan yang lebih besar. Di pamena tuhata menak sudi paingotok kita kamang dohot taminang turpukon evangelium Lukas mau menekankan tentang siapa Yesus itu. Dia adalah Mesias itu dan dia adalah Tuhan itu. Namang ihut ima molo di pamena Yesus topan badai nuaing di bagasan turpukon ima dipabali Yesus partodi nahudar. Ada ciri-ciri yang bisa kita lihat di bagasan turpukon halak na hona todi nahudar, kemasukan roh jahat. Istilah na asing termaksud ma di bagasan turpukon orang yang kesetanan. Hati-hati kita di hata bata na ahado kesetanan. Sibolison ini hati-hati nih. Apa yang menjadi indikasi, apa yang menjadi indikator orang itu dikuasai kuasa gelap. Allah dipato orang naking di bagasan turpukon, bahkan di sukun Yesus ise guarmu siapa namamu dang guarna sasitong na di pabua alaniaha karena dia tidak sadar diri sudah ada roh yang mengendalikan dia, sudah ada roh yang menguasai dia. Gabe di do ibana do guarna ise na king si loksa manang di hati Indonesia di dok legion itu lapatanna adalah satu jumlah pasukan Romawi yang jumlahnya sangat besar, 6.000. Jadi molo didok partot dina hudar na adong di bagasan halak na kemasukanon ise guarmu didok ibana loksa. Na pabuahon mana to? Saya punya pasukan 3 gudang todi nadong di bagasan ni halak na kemasukanon. Evangelium Lukas tidak mencatat. Ale Evangelium Matius dan Markus mungkin mencatat. Torop ni bilangan ni babi nadong di lapangan ni lebih kurang jumlahnya 2.000. Mandoki petong unang 2.000 unang soni 2.000. Artinya banyak sekali begitu. Dah, songod dia karakternya halak na kemasukan. Partodi nahudar di bagasan turpukon. Na parjolo dia tidak punya malu. Tidak apa? Tidak punya malu. Jadi tanda-tanda ini bagi kaum ibu, kalau suami-suami kita udah nggak punya malu lagi, ini tanda-tanda ini. Dijaga, harus dijaga. Siapa tahu? Mungkin nggak 2.000. Entah 1, entah 2, entah 3, karena dia tidak sadar itu, ya. Dia tidak mempunyai malu. Di patorang naking di bagasan turpukon dang marpahean iban. Dang marpahean. Molo halak dang marpahean dihita halak batak marsai marah mau. Aduh luar biasa kali. Mengirikan lain melihatnya ti. Molo sape dang marpahean, enggak tahu malu lagi. Godang do halak di masa sonarion dang ibawa to bila. Ini tanda-tanda ini. Jadi tidak harus seperti ini indikatornya. Banyak
Allah datung so diatur simbolisi strateginya untuk mempengaruhi asalam holang jolmai sian tuhatta dan sekolot na dipikiratei molohita adong kuliah di UGM, Atmajaya, ITB, simbolisi pe dan mungkin talu marhiti-hiti habis tarata. Gak mungkin kalah dia aturan nasida dua non diatur nasida don non strategi nih molo najulu ningot molo pabuahon aka wasoha hulumun aka sibulis aka toddi pitor di babir-bir duhiba. Kalau kuntilanak itu rambutnya panjang, sundel bolong itu rambutnya panjang, dan tanda-tanda sundel bolong belakangnya, itu kan ya. Baru kalau sundel bolong terus terasa itu uapnya bau, itu kan. HP lau mai batu mall naik tangga jalan ini mai ba si patah binering matong adong aka ibu-ibu bolong belakangnya. Bau nape terasa nengon itu ati na odon waeng sundel bolong di milenium narohat tong kan, karena pasti do dia terus simbolisi do strategina. Nggak mungkin simbolis itu kolot, dia bertemu dengan Yesus, bahkan simbolis bisa bertemu dengan Allah. Ditiki dujuni si Ayub si dia ho makatai. Nggak mungkin dia sepolos itu boy makatai berkomunikasi langsung tu debata, berkomunikasi langsung tu Yesusi. Ya ciri-cirinya adalah kalau dia tidak memiliki malu. Gudang do masa sonarion dang ibo to beila kamang do taminang sudah korupsi dia sampai triliun ipakai baju aha baju orange boy do pe bana. Aduh, tanda-tanda itu sudah tanda. Jadi ciri-ciri dang holana songonna di bagasan trupukon ida otta do buado ibo to do pe ila namangihun aha dia tidak betah di rumah didok di bagasan trupukon di dia doi bana. Dia pergi ke kuburan-kuburan molo didok kuburan akamang dohot tamina karena poso bulung. Jangan bayangan kita kuburan seperti sekarang. Kalau kuburan sekarang ngagudang ornamen-ornamenna ngamar mengo-mengo cantik ya. Molo di Medan adong aha si Malingkari kuburan rumputnya dah membentang hera lapangan golf. Wah bagakian mak dang mabiar beala. HP secara umum molodido tempat kuburan adalah sesuatu tempat yang ditakuti orang. Ala mabiar do hitamate. Ati nang mabiar hau mate daw ngati. Aka ina Kamis mabiar do mate nang mabiar ti. Itu. HP molodong menuku kita, apakah saudara percaya kepada Yesus? HP dalam pajupang dohok debata tutu hatta ikon melalui itu. Dan mungkin besongon si Henok do si dia dah habang kita marhuda dang bete. Nah, di sondi dok dang betah di rumah. Gabe di inganan si songoni bana. Somal nahala ikon rumahku adalah istana. Betah matong perpunguan niaka nama si haholongan suami, istri dan anak. Ada sifata keluarga kita itu di dalam satu rumah itu keluarga inti, suami, istri dan anak. Alai sifata adong do disadu jabui sampai dengan keluarga batih. Keluarga batih maksudnya adong sifata si matua niba di julu niba teh alang matua margati-gati mak mulai di tahunon dijabuni anakna mungkin di tahun naro dijabuni boruna boy do masa sesongoni gitu kan. Tetapi kan rumah itu tempat perkumpulan orang yang saling mengasihi, mencintai, jala gumudang do secara umum partikiat tadi jabu berkomunikasi dengan istri, berkomunikasi dengan suami, orang tua dan anak. Kan tabuhian kan molo di jomai nata cian bikin dulu kopiku cian enak kan tabuhian do kan
Jadi molo adong dang pas, molo adong sada-sada ama, manang sada-sada ina, dia tidak betah lagi di rumah. Jangan-jangan, ini jangan-jangan ada salah satu yang mungkin tidak menjalankan fungsinya. Hobar tu nanidok ni debata naking jamitani ina nasian Surabaya sorry pada na burju adong naking begi dah gabi sorry pada na burju molo gabi sorry pada na burju do aka ina di tongani bagas pasti do kami at home betah kami pastilah betah holan mula sian karijo kantor udah datang kau cian ijalo tas nau natong biar ku bikin kopimu ya molo songoni sanga adok kian hutabuni hok kami di dompet nami adong moloi keluar deh molo songoni do aka sorry pada naburju bape kan terangkat do aka mangati setuju betul itu sambut tamu tong keluar deh dang pola nggak perlu aka kaum ina itu kaum ibu itu songon ditiki martapiak kami manang tiki olahraga kami itu luar songon na lengit meniup dompet nami dang perlu songon ya doi berek kamu pilih Scooby Doo dang pola keluar sendiri deh. Kalau modelnya begitu datang disambut ya senyuman kan anak-anak Tuhan kan ngajak di beto dengan dong dijalinlah komunikasi itu asa unang songgop si bolis molo sanga kami dang betah indikatornya banyak mungkin kami di rumah itu nggak betah dang at home kami sehingga kami mencoba untuk mencari penyegaran di luar ya. Molo parjupangan na di gereja masih mantap iya kan Roma misalnya polisi itu bahkan di telepon mak dia apa katanya di gereja bereng mana rap dok padi tau nih rap dok padi tau nah ingat kan ulu di sifat sohoni kan ala molo ngai dok ada rap dok padi ta berarti aman kira sohoni. Atau yang berikut dia nggak betah di rumah mungkin karena dia sudah buka cabang. Jadi hati-hati kalau sempat aka hamion buka cabang terboto di suka menyendiri teleponnya dikunci iya kan mau nomor telepon dau-dau gitu kan itu tanda-tanda itu ya tanda-tanda dia karena apa didok di son nggak betah di rumah. Jadi kalau kami tidak betah di rumah aka ibu-ibu aka beruni raja mengevaluasi diri mungkin aku nggak mantap servisnya ya artinya unang sanga gumudang tiki namion dilayani makan yang dimasak oleh istri orang lain nggak dapat rohamuna kan molo mangak kami di kode berarti inatani hala di molo mangak kami di inatani hala ngahu bayar hami itu kan ngahu bayar hami hudok kami dope makasih ya bu udah Roma museng namar jual nonotong hera dipuji bapak ini tambah ganteng ini tujuan apa asa Roma kan malu dua kabar tiga kan jadi unang sanga songoni ya dijalinlah ini dia tidak betah dia di rumah ala disarat to diiwana disarat ala persekutuan yang kudus itu na perjulu sali di rumah tangga do rumah tangga gereja herananga perlu jauh nuaing si polisi menghantam gereja retak gereja A gereja B tanpa terkecuali nang gereja tapi mengalami gelombang badai dihantam gereja ta ngahera lu jaran nuaing si polisi menghantam gereja nuaing sasaran empuk dan yang paling citu adalah rumah tangga asa rumah tangga Kristen itu hancur broken home grafik melohu jaha rupani di berita-berita
Google informasi dan yang lain, dan tanggung ratusan ribu perceraian di Indonesia ganuk tahun. Adakah kita mungkin ruas HKBP banyak gudang berengon doherana marminggu rap itu asa menjaga akadongan HP sasitong na nungabe maralo dibatin alania hamalo dohita mekel disi hapataran tangis disi habunian ido sifat olo doa ka ibu-ibu binigi rupani kan agak kepo bodohmu do kepo inang iya makatatai sungoni kan ngerumpi itu mulamat tada ba olo do sifat tahu kecewa inna sada itu kan romuseng nasing ne dang ulu talu mulai itu men burju de itu mendaba inna api adong topu marupani nimbrung baru roy mana ibigi pakat ya non kalau aku tidak jujur lah sudah 38 tahun kami berumah tangga sama edakmu nanggo pala sahali lak sohea acit rohaku dibain itom enak 38 tahun ya 38 tahun lak sohea nanggo pala sahali acit rohaku dibain ibotom inna makan asing nih itu kan nadilo heda dia mungkin on matuson romuseng kana ni onotong akan asinge dang di portibion akar rumah tangga on matusan ati perlu jauh mulu adong akasi songoni cukup dodo honota holan songoni be ngayat tusi iya kan betul eda suwer terus terangnya dah nina nggak pernah aku sama itokmu itu dibikin acit roh aku mula didok songoni bualusna udah gitu aja ya dan pola repot kita palu jauh sampai tegang urat kita mengalusi ya dialah di situ hati palu jauh kita yang kedua molo sanga ibana ringgas holan tu kuburan etong inganan ni nama tedo HP di paholang ibana dirina sian aka inganan na mangulu keramaian keluarga di paholang imana ini tanda-tanda ada sesuatu alani hita pe di paingot unang pajut-jut tu hita tu kuburan manang sotung adong siak kita nama ngeluluya ada kekuatan niaka portibion jangan karena dong donoai ngetong neng mengalului kekuatan ni portibion digali kuburan ni dibuat mata nune ini hati-hati dah molo kita laut tu kuburan unang makatatai di kuburan maksudna makata itu ahai dotong tu nama tei unang ate jadi bapak rodo hamin noan bapak rap dohot pahopo sehat-sehat mau bapak ate waduh sehat-sehat mau bapak enak HP waduh di dia di kuburan di dok museng dotong non bapak pohpum naik ngakuliah sada di UGM di ITB di UI nina pasu-pasu ma pohpum monate indah museng jangan dah hati-hati sadar atau tidak sadar kita ati naung disusupi todi nahudari do hita ala kesadaran kita dang tabotoi dah isi guar tapi ulo dang taboto be dang sadar karena apa sudah ada roh yang mempengaruhi kita jadi unang be makatatai kita kasongoni mula dong manukut dang boya rapat ditanami mula martangiang oh bisa lah kalau martangiang ale mula makatatai songoni unang be tong termaksud meluadong aka hal-hal namati kamang doh taminang terpaksa agak khususipun masauti eti record don ya meluadong aka namati aka manang naisi masih solhota unang behita meluadong acara keluarga karena dong do acara keluarga kan hobar tu ria raja maracara ma keluarga jam sia nina maracara mi
songod dia somal na mula maracara keluarga makatai masuk dia ke keluarga sian mulai na geleng sahat na tumua makatai itu isi dok maafkanlah aku mak Ina banyak kali salahku mak nggak sempat aku minta maaf sama mama Nina itu kan banyak kok kita majo out sugari ma delusio makne out sugari sudah mak seandainya dijawab jujur aja kita semua pasti lari. Jadi pagodaku si patah hatta basa-basita supaya menyadarkan kita, misalnya menyadarkan kita tadok majo tuh keluarga naneng mabain acara sini dulu sebelum kalian bikin acara coba lihat dulu kira-kira dilihat mama kalian enggak, didengar mama kalian enggak, bisa lagi mama itu menjawab kalian enggak. Kalau enggak bisa lagi perlu kali kalian bicara sama mama ini Nina atong songod dia do mau lemar acara pada nami ala inti nasa sitong nakamang dohot taminang kita mau meluapkan na adong di rohatai tu namudingi mungkin kita punya salah mungkin kita punya janji atau apa saja alai ala ngamate be mana dang adong behadumuan na mangulu dohot namati ala dang adong behadumuata songod dia nama ikon makatai hita tu nabui manangiok kita isema nabui meluapkan isi hati kerinduan nang aka dosa-dosa ta kepada dia jangan kepada dia tetapi kepada dia tutu hatta Tuhan adong salahku Tuhan tuh ditangi Tuhan tame sudi kepada Tuhan lah kita berbicara ati emang unang songon napa cintahu kita pas neng ditutup batang pak jangan dulu Nina kan lo do sifat songoni out sugari au keluarga tunggu dulu jangan dulu ditutup ala songona cinta hiat doh bereng aka anak non doh buru non ya nggak usah kita kubur kita bikin aja di kamarmu ya bado hira-hira respon kira-kira jadi jangan terlalu berlebihan seakan-akan kita tidak bisa berpisah begitu aku papa Nina tahu uji majo wah karena cinta kali kok kami lihat dibikinlah di samping tempat tidurmu ini ya pasti dahulu supaya menyadarkan yang bersangkutan molo adong peneng pasahaton ulus sahatehe ulus saput jadi bere hina maka tai museng tu olo tulang na museng sotuk unang ate agak menyamping do sotik ate jadi tapasahat matuna mangulu hami matulang ni namateon ditiki sorang ibana tikitar didi ibana hami ma pasaton on nuaing hami ma tulang na pasahaton iya entah jadi unang betu tu namatei ya hati-hati kita sotong disusupi ala di sautik gabe ramun kita dia dupan ni tu hatta ay hatan itu hatta do namandok danga dong behadumuan ni namangulu dohot nama setuju unang betaulah unang kamangda ya lanjut mabuseng suka pergi ke kuburan dungi tenaganya besar karena telah dikuasai oleh roh jahat didok naking di bagasan turpukon ya di ayat 29 ya tolong diklik dulu ayat 29 slider apa dikatakan di situ Raptajaha maju 2-3 ya iya dirapui dohot diihot dia dirantai dan diikat dia lapatanna adong do upaya luati lahu mengkontrol na kemasukan na gilaw yang kemasukan tordina hudaron adong do upaya nasida dirate diborgol tapi didok naking diputuskan ima luar biasa ada kekuatan yang luar biasa na mengendalikan kekuatan yang luar biasa mengendalikan na kemasukan dan halaki be todi nama mempengaruhi nah
alani i molo adong perubahan yang dahsyat. Aka inang, aka amang, adong perubahan yang dahsyat di aka inang molo adong perubahan yang dahsyat tu aka ama, tapake mahwason itu hatta. On dalu do, holan di bagasan Yesus itormena do. Dah. Jadi molo kebetulan misalnya marbada ma aka ama dohot ina. Marbada sampai alani manangah sama persoalan perbadanon sampai memuncak ma perbadanon atong sampai heran yang keluar nama sian aho si majujungon iya asap ahdo timus sampai heran yang martimus nama naik sudi naik asam urat naik asam lambung sudi menaik naik gula naik darah tinggi sampai aka ina pe molo sangan naik sudi si malolong naik pe ngiri do on manani do na siboli so hami pe aka mada aka hama molo sanga hami naik sudi emosi sampai neng keluar nama timus tu si majujungon bah molo hamu sibolison hami keseta jadi molo sanga dong si songoni hobar tutur pukon kan talu do menak do si polisi holan ro Jesus marhua ho Jesus anak ni debata unang siksa hamin itu ridok do songoni tumagon mahami suruh mahami tu dia tu babian anda. Jadi unang tak persoal ternyata setan itu suka sama babi. Jadi kalau orang suka makan daging babi dah dong hadumuan nete ba ngarepot be molosang ada itu kan ngarepot be nggak dong hadumuan ne out suga gari dong di si kelinci luas mahami itu kelincian nah sodong do kelinci topet di sia dong akka jadi unang di padumu-dumu jadi supaya tahu kita nina halakan matong sebenarnya babi itu kesukaan setan jadi orang yang makan babi nah dah dong hadumuan ne dah nah alani iya kamang dohot taminang molo adong akahitahot ida hitama yakin manang naso yakin hamu ikon yakin do hupaksa hamu ditiki hamu si bodison amang ditiki kesetanan hita uji hitama manang natoho na hudokon buhiton mengirikan coba bercermin mahita di kaca tiki kesetanan au sugari hubereng bohiku tikik si boliso nau au pe magigi au mamereng bohiku sadiri pe au magigi yakin mahamu toho do bah na do empat ditai bah nena au pe magigi mamereng bohiku sadiri ya itulah kalau orang sudah si bolison jadi inang ada strateginya molo hamion kesetanan ikon pakyomu na dotong huason itu hatta moro huasomu nadang boi yakin mahamu ikon huason itu hatta ditiki modum hami on praktekkan ape hok kamu si majujung tanganmu naon tu si majujung nan ya dalam nama Yesus roh setan roh keras kepala keluar roh pertengkaran keluar alai ditikitar podum nuhami unang ditiki ditiup pamu dungomu sek kami ada apa mah ikon tarpodok manang ditiki mardala kami ape hok kamu tanganmu nasongonon dalam nama Yesus roh iblis roh setan roh keras kepala roh pertengkaran unang tiki keluar namu uberek kami museng nggak apa maksudmu mah terus terang nggak repot itu keluar enak kan jadi ikon huason itu hatta do nah tak pakai dah jangan mengandalkan diri sendiri nang anu tangis sih tak seolah tangis masih seolah tangis cit nih bah tiki
tiki manuci pe. Yesus, ada pola. Nah, ya nangis silakan nangis, tapi kita harus mengandalkan kuasa Tuhan. Dungi ahamuseng ciri-ciri nih halak naung di pabalisian kuasa kegelapan nih. Ciri-ciri nah, on oti-oti mati, on sampai jam 3 on. Sotik naik ya. Nah, parjulu adalah orangnya itu dia dekat dengan Tuhan Yesus. Jono imana doho tuhatta. Di ayat 33 naking di Papua gabe jono ibana tupat ni Yesus. Di do ibana berikanlah kesempatan kepadaku untuk melayani engkau. Nah diorai Yesus do. Di ayat 30 lalui diori dang pola. Babua ma tu si sohotmu. Babua ma. Lapatan nasyani ternyata orang yang sudah hidupnya diberkati Tuhan, dia senang sekali kalau dekat dengan Tuhan. Sungguh dia do halak dekat dengan Tuhan. Indikator nih halak dekat dengan Tuhan, indikator inang indikator holan indikator depion dan menjadi ukuran utama. Yang pertama dia rajin ke gereja. Apakah kalau orang sudah ke gereja sudah pasti itu bawa pendeta? Saya katakan indikator betul ya, bahwasanya belum tentu orang yang ke gereja itu dekat dengan Tuhan. Belum tentu orang yang ke gereja itu dekat dengan Tuhan. Tetapi orang yang dekat dengan Tuhan pasti ke gereja. Kenapa seperti itu Bapak Pendeta? Banyak kali orang yang ke gereja ini banyak kali motivasinya. Banyak sekali. Mungkin dia ke gereja itu karena kur. Kalau enggak kur, dan kur hamisonari, enak. Dang jelas po namion guru namion dang jelas dang dibahin tu gue nami tong dinas nami noang seragam nami nuansa do gabi lucai baru pani mangaluli do na cocok pakion hari mingguon indah ala molodang di pabuan nuansa na lujian aka ina hubereng mangaluli bajuna lu bisa tong ngajom indah cocok don hera-hera pak indah nggak cocok nah sada coba museng nasing cocok do bajuna aledang cocok tuh sugoro hakku nah ima sipatan na tu garijaon adong museng sipatan na tu garijaon ngagarijaon Roma ka antar punguan kur ulu do sipatan masih lesengan molo dison dang adong iya teh dang adong na mengaku iya. Jadi ditiki dulu hon sada punguan kur ina mak sada punguan ina ditarik tuh non kan ditarik matong solmisation markurma HP di tengah dalan agak meper lagu dua pitor na dison ma misal na markur pitor Roma aka anggota punguan kur dison idok tu samping na mandok songoni HP ditikin yang mandok salah ala dijulu di mana di bereng dirjen kurna di soni kadang mandok ahai mana salah asa unang tarbo mandok salah ima bahasa boy salah ala latihan i 10 halak na markur 27 halak itu namampe nih itu nambahin repot natong latihan 10 halak na markur 27 halak molo dison dang adong iya teh dang adong na mengaku iya dungi dekat dengan Tuhan Yesus ya. Jadi rajin ke gereja, rajin pertangyangan. Ini penting sekali nih. Ala udut nih persekutuan orang kudus, komunio sanctorum istilahna, jala adong parpunguan nabadia huriah atau panihala Kristen akan udut nih kon pertangyangan inang. Persekutuan kita dilanjutkan. Persekutuan kita dilanjutkan. Ala ibadah di huriata HKBP, on penting ini. Gabi sahat memuseng mangararati itu ibadah molo ibadah dia KBP dung amin sotung tak pikir kita terus selesai ibadah dia KBP bukan sekali seminggu
Ibadah dung amin itu adalah ibadah ritual. Ibadah ritual. Maka setelah amin kita akan memasuki nanidokna ibadah aktual. Penerapan ibadah itu. Jadi terus doh kita beribadah. Terus doh masuk mahita ulan masih jalangan selamat memasuki ibadah aktual. Jadi dang sehari seminggu kita betul ibadah ritual kita sehari seminggu, tapi ibadah aktual kita dilanjut adong dope istilahnya pertangyangan, punguan ina Kamis, punguan ina Jumat, punguan ina Selasa, misalnya dilanjut dope mangulahon aka ulahun nadinggan hobartulo moni rohani dibata. Jadi di gudang do namangihut on maraparpudi dah ada kerinduan untuk mengikuti dan melayani Tuhan Yesus. Ya, jadi sinakingannya kamang dohot taminang moloringgas samu di parmingguan kurang sikop kedekatan kita dengan Tuhan dang sikop kedekatan kita dengan Tuhan molodang persidohot kita tu dia partangnya naon agak lemah doh bagi suara on bah. Ayo, perlu nama tang yang pengudian untuk sonbah. Salinai jo, dang siko parsawarat tarap dohot Tuhani, molodang marudut museng, tu parta, agak gugu aja tuh, tu parta, amin. Kalau ona tong labok mapakilalan ikon, kon amin. Ringkas maita partangyangan inangate, tabe-tabe tamaka dongata, yakinlah. Tabunai hita namar sahur sesama hita akan nahinokop ni mudar ni tuhata. Habis hita menangihon kebutuhan makanan rohani dungi romuseng tes manis. So tabba manis hita. Itu tong unang holan na pahit-pahit tainum misalnya tuaks. Molo minum tuaks amang minum tuak kan buama tuaks kan tuak. Enak. Ikon sipata ikon taminum doa na manis manis mula dong tuaks baik kono dong lotong sipata natong ginay asa penetral mana pardopahani petong segarati manang agak dicampur napa itu dohot gak bisa imbang may mana tong ya jadi irama ningulu ton pe ikon seimbang jadi ada kerinduan untuk mengikuti dan melayani Tuhan Yesus. Itu ubahen di pasu-pasu tu hatta. Sudi memang kita di pasu-pasu. Alai pasti do adong surung-surung pasu-pasu ni tu hatta. Na ulu kita mangalekon dirita pelayanan di tonga-tonga ni huria. Pasti. Kalau kita saja melihat aktivitas seseorang, kita senang, bangga, mendoakan dia lama tu hatta. Sadar atau tidak sadar lam jonok kita tutuhani semakin kita dekat dengan Tuhan lam dipaherbang tuhatama pasu-pasuna tuhita. Jadi ketika kita melakukan kegiatan rohani kegiatan narap dohot Tuhani unang tapi tapake pikiran ni haportibion dang nyambung setabi salinai dang nyambung markuah hose holan na digerijai saya holan na digerijai habis partikianmu misalnya soni HP nama bohali partodionodo somal na halak molo jono ibana di ulaun huria dengan dedi jabu molo adong naso kayak buktinya mang suami saya enggak dekat ke gereja habis kali pun waktunya mang kadang pulang-pulang jam 2 nya suami saya itu amang tapi enggak pernah ku tengok dia mesra sama aku amang tajam-tajam kali bahasanya molo ya tong mungkin naga ahadi na adong do na record sitangnya konoton tu ibana moloia tong ikon na khusus nama sahala ina berdoa di doa istriku namaku disebut berotong dah unang suruh hamu toema urusan itu hatta mai inna dango tong ikon tangnya konoton dua ti hami pe molakai na tanami sona pagoda kuat tuna di luar gabe lupa mangalopa moloia tong ikon khusus doa kami mersinggang Tuhan jadilah kehendakmu ayah harun yang jadi kehendakmu nanti ya jadi ikon tangnya konotor do ido nang sidohono nanti orang yang dekat dengan Tuhan
semakin dibentuk dengan Tuhan, dibentuk iman. Ikono dong do ida indikatorna pasti do lemah kaholongi aka keluarga. Namangihut jala onna parpudi ima sering sekali adong pemahaman di kita, kenapa ya kalau di HKBP kayaknya pendeta-pendetanya itu nggak bisa pabalihon sibolis, cuman di gereja orang sananya bisa pabalihon sibolis. Bahkan pernah ku dengar ninaka ruason, ada kemasukan ruas nigurian di HKBP, tapi disuruhnya dia datang ke orang pintar. Kalau nggak ke orang pintar, dibawalah dulu ke gereja orang sana, lebih tahu orang itu yang kayak gini. Molo dibuat tuh orang pintar kamang. Maksudnya di orang pintar. Nah tamat sian UGM deh. Do maksudnya molo itu orang pintar. Datu ati. Molo sanga ribuan tu datu adong halak songona asing pangalahona. Manang adong sesuatu namasa di tengah-tengah ngulutai nang mago dompetmu na misalnya adong kehilangan kamu sotung lawa kamu sotung lawa tu orang pintar molo sanga kamu lau tu orang pintar dohononi orang pintar ini. Kalau saya perhatikan itu dompet ibu itu masih di situ, Tuhan masih di situ, dan orang yang mengambilnya agak mirip dengan ibu. Kakakku, dan masih di situ. Ciri-cirinya bagaimana? Opung misalnya. Ciri-cirinya orangnya kayak inang tingginya dan pakai kacamata. Bahaya deh. Terjadi do parbadaan. Jadi unang, kenapa disebut orang pintar? Karena yang datang itu adalah orang bodoh. Unang atau unang olo hita kay songoni. Gitu. Namangihut ise pitaho buido pabalihon sibolis. Siapapun orangnya buido pabalihon salinay. Siapapun orangnya buido pabalihon sibolis. Bui hamu sudia kana porsia. Alai ikon marsitutu hita mamake guarni Tuhan Yesus. Dalam nama Yesus roh-roh iblis na songgop tu anakon tuburuan manang tuisa dalam nama Yesus aku perintahkan kau keluar. Jadi jangan takut. Alaikon marsitutu unang pajago-jagohon dalam nama Yesus kau keluarlah kau. Jawab kau. Dang boy tong soni ikon tapake do wasoni tuhata. Turpukon termaksud do boy de pamalupon na batu-batu kon. Turpukon paingotok kita marhuaso do Tuhani pabalihon sibolis. Na kedua lam tujono nama hita tu Tuhani asa huaso do hotod dini Tuhani paholako kita sian huaso hahulumun. Tuhan memberkati kita dan Tuhan memberkati firman-Nya. Amin. Martang yang mahita. Mauliate mali Tuhan nami dia sinuroham nang didinggan ni basam dihatam nama makulingi hami dot paingotok kami ikon lam tujono na tusol hot na hami rotuho asa marhiti-hiti todim margugu paholakok kami sian huaso hahulumun. Ho matok tong rap dohot tami jala hami rap dohoto margugu mahami mangulahon akaulon nami namaragami hobar tulom roham pasu mahami saluhutna mangasahon Yesus martangnya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata marede mahita jala tapapunguma pilihan na dumbenggan tutuhata.
boleh setahe nang habiaran be ay nang sahatape tuklo manaluhosa ay hatani Jehovah nang dapat kita na Tuhan tak menjaga honi itu kona posona usata arkabe ugasan sasude tirampas musuhi atau maruai Tuhan rajanya Jehovah debatado patalo bakoata usota ikon taludo iban bangun binata iyang kumusui ibasi boleh corbudo tahini mangagojol mai nang dapot na mangaku Kadang habosani Ibudo magohita Kinilit ni Jehovah Yatu pamonang hita Ay isero ari ni manak nae Tuhata Jesus sigonggong sa sude kasong karbang somona Tatangnya kun mapili at tatu di bata martangyang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus upasatay masiyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di julong pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaon dito nga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddin asalam hutadahami godang ni silehon-lehon meduhami asalam girgir hami mandok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Nasa